Pantesin si Omas nggak sanggup rumah tangga sama dia. Saya aja baru 3 bulan nggak tahan rasanya. Jangan begitu, Ti, sabar. Sabar jadi seorang perempuan mah. Apa-apa mau kecil lu marah aja. Nanti kalau ada orangnya kesinggung. Bukannya begitu, orang laki mah taunya marah makan. Orang perempuan nih, Bang, biar nggak nyari tapi otak mikir buat makan. Mamang sih nggak ngerasain. Iya, ya lu perempuan otak lu jalan juga. Lah sama, Bang. Bener sama kalau si balik pedikannya. Wih, pantas nggak tahu kemali. Wah, lu kalau papa mau begitu mulu. Wah, sabar, orang mah sabar. Sabar, sabar. Assalamualaikum. Salam. Mana